Bibo for di studionan di Telearuba na Pos Chikito. Un feliz anochi televidente, bon bini na Telenoticia. Awe ta djobièrnè 26 di april, ami ta Angie Derks y nos ta pasa mesora pa nos titularnan di awe. Den Telenoticia, 18 ciudadano a ser condecora awe pa su Excelencia Gobernador Señor Alfonso Boekhoudt. Tambe, Prome Minister di Aruba a reuni hunto cu DOW encuanto proyectonan cu ta andando. Ademas, celebracion na Culture Café otro siman relaciona cu e Jazz Appreciation Month. Den deporte, Jean-Marc Antersijn ta presenta su proyecto pa e porteronan di Aruba. Y den internacional, Antony Blinken ta di bishita na China y como tambe protestanan masivo pro-Palestina ta continua na Merca. Awe mainta 26 di april a tuma lugar e Condecoracion Real 2024, un tradicion cu ta existente caba pa dos siglo den Reino Hulandes. Na diesocho diesinco a introduci e sistema aki pa honra e ciudadanonan cu a haci algo special pa nan pais. E aña aki na Aruba un total di diesocho persona a ser condecora, aunke dos di e condecoradornan cu ta señora Nicole Hoevertsz y señor Hendrikus van Galen no ta ta por ta presente, pues lo ricibi nan condecoracion na un otro ocasion. Patrick Everon tin e detayenan. Awe den oranan di mainta a tuma lugar e Condecoracion Real 2024. E ocasion aki ta relaciona cu e fecha di nacemento di Su Mahestad Rey Willem Alexander. Riba e dia aki, personanan cu a haci contribucion impactante den sociedad ta ricibi nan honorabel condecoracion. Un total di 3.372 persona a wòrdu kondekorá awe den e Reino Hulandes. Na e seremonia, Gobernador di Aruba, Su Excelencia Alfonso Boekhoudt, a kompartí algun palabra pa asina duna inisio na e seremonia aki. Ta un honor i un privilegio pa mi ta presente awe pa rekonosé i selebrá e logronan sobresaliente di algun individuo remarkabel entre nos ku ta biba aki na Aruba. E seremonia aki ta un momento di rekonosementu no solamente pa e dieseis personanan ku nos ta honra awe, sino tambe pa esnan serka di nan, ku semper a sa di sostené nan den tur nan empeño. Huntu nan a traha hopi duru ku un meta, pa aportá na e komunidat di Aruba. Un kondekorashon ta un rekonosementu simbóliko pa personanan ku ademas di nan responsabilidatnan regular a sa di sobresalí di un forma duradero den e aporte ku nan ta duna nos komunidat. Na Aruba, e aña aki un total di diesocho Rubiano a risibí nan kondekorashon. Gelet op de wet van 4 april 1892, houdende instelling van de Orde van Oranje Nassau, zoals laatstelijk gewijzigd in de Rijkswet van 15 april 1994. Gezien het advies van het kapitel voor de civiele orde, hebben goed gevonden en verstaan te benoemen tot officier in de Orde van Oranje Nassau, mevrouw NLM Hoevers, wonende te Aruba, voor de verdiensten op het terrein van sport. Ridder in de Orde van Oranje Nassau, de heer H.A.E. van Galen, wonende te Aruba, voor de verdiensten als psychiater. De heer R.O. Gorgorsa, wonende te Aruba, voor de verdiensten op het terrein van dierenwelzijn en natuurbehoud. De heer G.L. van Vliet, wonende te Aruba, voor de verdiensten op het terrein van fietssport en triathlon. Mevrouw A.J. van Vliet-Melgers, wonende te Aruba, voor de verdiensten op het terrein van fietsen en fietssport. Lid in de Orde van Oranje Nassau. De heer R.P. van den Berg, wonende te Aruba, voor de verdiensten op het terrein van zwemsport. De heer H.D. Connor, wonende te Aruba, voor de verdiensten op het terrein van gehandicaptenwelzijn en religieus leven. Mevrouw D.G. Kroes, wonende te Aruba, voor de verdiensten op het terrein van karate, taal en cultuur. Mevrouw J.V.I. Kroes-Vingal, wonende te Aruba, voor de verdiensten op het terrein van religieus leven. Mevrouw S.M.C. Dumfries, wonende te Aruba, voor de verdiensten op het terrein van religieus leven en jeugdwelzijn. Mevrouw M.E. Gomez Winterdaal, wonende te Aruba, voor de verdiensten op het terrein van jeugdwelzijn. Mevrouw M.M.C. de H.Z. Bislik, wonende te Aruba, voor de verdiensten op het terrein van jeugdwelzijn. De heer E.C. Kelkboom, wonende te Aruba, voor de verdiensten op het terrein van muziek. Mevrouw W.V. Kuiperi Jansen, wonende te Aruba, voor de verdiensten als danseres en geograaf. Mevrouw Lampe Jansen, wonende te Aruba, voor de verdiensten op het terrein van muziek, religieus leven en onderwijs. Mevrouw H.C. Maduro, wonende te Aruba, voor de verdiensten op het terrein van goede doelen. De heer R.A. Reberg, wonende te Aruba, voor de verdiensten als verhalen, poëzie en liedschrijver. De heer D.F. Richardson, wonende te Aruba, voor de verdiensten op het terrein van religieus leven en EHBO. Pa finalisa e ceremonia, Gobernador di Aruba Su Excelencia Alfonso Boekhoudt a parti e lint na tur e condecoradonan. Ami ta Patrick Vron pa Telenoticia. Na e ceremonia di e condecoracion Real 2024 a conta cu presencia tambe di Prome Minister di Aruba, Sra. Evelyn Wever-Croes, cu a comparti palabranan dedica na e ceremonia, como tambe palabranan di felicitacion pa tur e condecoradornan. Awe, di un dia promé ku Dia di Rei, 18 siudadano di nos pais a risibí un kondekorashon di Rei Willem-Alexander. Awe 16 tabata presente i Gobernador por a entregá nan e kondekorashon real i a splika dikon nan ta bini na remarke pa kondekorashon real. Ya kaba pa algun aña nos ta poniendo mas publisidat na e tema importante aki pasobra na Aruba nos tin masha hopi hende ku ta hasi hopi trabou voluntario. Nan ta hasi no un, pero diferente trabounan voluntario banda di nan trabou òf lokual ku nan tin ku hasi tur dia, i esei ta loke nos ta buska den Kondekorashon Real. Un pabien na tur 18 siudadano ku a haña nan Kondekorashon Real, un danki na esnan ku a proponé nan, i mi ta spera ku nos por sigui proponé pa asina nos voluntarionan haña e rekonosementu, no pa nan mes, no pa nan so, sino pa e organisashon ku nan ta traha kuné. Masha masha pabien. Si bo persona ta interesá pa mira henter e seremonia di e Kondekorashon Real 2024, por sintonisá Tele Aruba Kanal 13 kuminsando pa shete ori mei di mainta pa e repetishon di e seremonia. Ademas riba nos página di YouTube tambe por mira esaki. Konseho di Minister di Reino ta tuma lugar na final di luna i e luna aki no tabata un eksepshon. Na final di e reunion, Sekretaria di Estado Demisionario Alexander van Huffelen tabatin su seshon digital ku medionan di komunikashon di Karibe i Hulanda pa asina duna un update enkuanto e reunion i e topikonan tresí padilanti. Siguientemente Sekretario di Estado Alexander van Huffelen ta elaborá riba algun punto importante di e reunion. We hebben op de agenda gehad de halfjaarrapportages van het College voor Financieel Toezicht. Daar hebben ze zelf ook al eerder over gecommuniceerd. Het jaarverslag van de kustwacht is vastgesteld en het ministerie van INW heeft aangekondigd dat de schepenwet wordt gemoderniseerd. En verder nog een aantal diplomatieke benoemingen. Dus dat is eigenlijk zaken die nodig en nuttig zijn natuurlijk, maar niet heel, heel spannend. Tegelijkertijd leek het ons wel goed om met u te spreken, omdat er wel een aantal andere onderwerpen aan de orde zijn waar we graag iets over wilden vertellen. En dat begint met de aankondiging vandaag dat de nationale hypotheekgarantie voor Bonaire wordt verhoogd. Dat is een project wat we eerder zijn gestart om ervoor te zorgen dat het voor mensen met een kleiner inkomen ook mogelijk is om een hypotheek af te sluiten bij het aankopen van een huis op Bonaire. Maar de grens daarvoor was eigenlijk te laag. Die was $225.000 en hebben we opgetrokken tot $305.000. En dat doen we samen met een aantal partijen, namelijk de Nationale Hypotheekgarantie, dat is een organisatie, en de Maduro Curiels Bank, MCB Bank op Bonaire. En die hypotheekgarantie is er, die bestaat overigens in Europees Nederland ook, hè, om een garantie te krijgen bij zo'n lening af te sluiten, bij zo'n hypotheeklening af te sluiten. En deze garantie geldt nu dus ook voor Bonaire, of gold al, maar is opgehoogd, omdat bleek dat het bedrag gewoon te laag was. Dus er zijn te weinig mensen die hier gebruik van konden maken, omdat, en dat weet u zelf ook, de huizenprijzen natuurlijk op Bonaire behoorlijk hoog zijn en die €225.000 eigenlijk onvoldoende bleek te zijn. Dat is het eerste punt wat ik wilde noemen. Het tweede is dat ook deze week de wetgeving voor gelijke behandeling BES, en dat geldt dus voor alle drie de eilanden van Caribisch Nederland, naar de Tweede Kamer is gestuurd. Al eerder is het aangekondigd dat we dat zouden doen. Zoals u wellicht nog weet, heeft de commissie Todé, overigens niet de commissie van het sociaal minimum, maar een andere commissie onder leiding van Glenn Todé, heeft geconstateerd dat het wenselijk zou zijn, dat hebben de openbaar lichaam en mij ook aangegeven, dat we die gelijke behandelingswetgeving ook van kracht zouden laten zijn, niet alleen in Europees Nederland, maar ook op de BES-eilanden. En in dat kader hebben wij een wet gemaakt. Die is in consultatie geweest, die is ook bij de Raad van State geweest en kan nu dus door naar de Tweede Kamer. En ik hoop natuurlijk dat de Tweede Kamer die wet zo snel mogelijk zal behandelen. Vervolgens natuurlijk ook de Eerste Kamer. En dan hopen we dat die wet in werking zou kunnen treden in 2025. Dat weten we natuurlijk niet zeker, want het parlement bepaalt natuurlijk zijn eigen tempo. Maar ik hoop dat ze, dat ze dit snel zullen doen. En wat dit ook betekent is dat mensen die op de BES-eilanden wonen op deze manier de mogelijkheid hebben om, wanneer ze zich gediscrimineerd voelen, zich op deze wet te beroepen. Er zal ook een instantie komen op alle drie de eilanden waar je je kunt melden als je gediscrimineerd wordt of gediscrimineerd voelt. Hè, want het is natuurlijk daarna die instantie die ook kijkt naar of dat aan de orde is. En dat betekent dus ook dat, het College voor de Rechten van de Mens dan bevoegd is om te oordelen naar aanleiding van deze kwesties. Nou, een onderwerp wat denk ik heel belangrijk is en nu in een volgende fase is. Y awor nos bolbe prome minister señora Evelyn Wever Croes di bishita na DOW pa e trabounan pendiente den 2024. Tambe haya mas di charla ariba un topico interesante, esta sleep apnea. Keda cu nos, no bay ningun caminda. Every heartbeat tells a story. Aruba Bank Walk and Run 2024. This year from May 20th till May 23rd. 4 days, 4 routes, 4 districts. Online registration opens on May 2nd at 6 p.m. Package pickup starts on Monday 6 at Ibiza. Secure your spot for just 25 florins. Be ready to feel the heartbeat. Setar ta lansa su servicionan cu mas hopi boshi data mes. Mas data cu Setar, chill chill vacila bandi pul TikTok. Unda cu bo ta conexion non-stop, boshi data mi no por stop. Mas data cu Setar, mas cu bo por imagina. E wegi data ta domina, busca di bo ban conecta. Mas data, mas data cu hybrid, mas data, mas data cu postpaid. Mas data, mas data cu prepaid. Mas hopi boshi data na Setar. Agacharse hasta el suelo para ponerse los zapatos es un poco molesto. Hasta ahora, presentamos los nuevos Skechers Slip-ins, tecnología manos libres para tu calzado. Solo entra y listo. Ponerse los zapatos nunca ha sido tan fácil. Además, son lavables a máquina. Prueba calzado manos libres con los nuevos Skechers Slip-ins. Bon bini Aruba na Biofresh Paints and Consultancy aki na Orange Plaza Mall. Awe mi ta bai soluciona bo mildew problem den tres stap so. Prome stap, bo ta usa e Jomex House and Mildew Cleaner cu ta neutralisa e fungus. Di dos stap ta bo Zinsser Primer cu ta zorg pa e fungus keda den e muraya. Y pa ultimo, bo ta dale dos man di e Pride aki di Magic Paints anto bo problema ta soluciona. Si bo ke mas informacion, pasa seca nos aki na Biofresh Paints na Orange Plaza Mall. Mi ta wak bo. Televidente danki pa keda ku nos. Prome Minister di Aruba Sra. Evelyn Wever-Croes a reuni djaweps ultimo ku direktor di DOW hunto ku su ekipo pa skucha di diferente tema ku tin pendiente ku e Departamento di Obranan Publiko. Awe mi ta tin un reunion aki nana na DOW ku direktor i ekipo di profeshonalnan riba diferente tema ku nos tin pendiente. DOW ta un departamento hopi krusial den desaroyo di pais Aruba, den loke ta trata kareteranan, asfalt, e planifikashon. Mirando ku e aña aki nos mas fondo disponibel pa asfaltá, nos ta weta tambe tin mas proyekto andando. Tin su retonan pasobra ku e kapasidat na Aruba en general no ta asina grandi, pues ta keda pegá tin biaha, pero awor aki nan e retonan ei ta solushoná i ta bai kontinuá pues ku e e trabounan di asfalt rònt di Aruba. Ta mira kiko ta e nesesidatnan, kua ta e kareteranan mas frekuentá, Esnan ku tin mas tempu ta wardando, tambe kuantu kas tin den e besindario, ke men tin diferente kriterio ku ta wòrdu mirá i ta repartí e trabou den tur distrikto rònt di Aruba. Dus esei ta algu importante. Mester bisa tambe ku e trabounan dilanti hotelnan, na high rise hotels tambe a kuminsá, ta bai kuminsá awor akinan, ke men e trabounan aki ta andando. So papia di e tema di RWZI, no solamente e RWZI mes, e plantanan, sino esunnan ku na Bubali Plaza, sino tambe Loke ku tin na Parkietenbos na Zeewijk, e retonan ku tin ku esaki i e importansia, e urgensia ku tin pa privatisá esakinan. E lei ta na Parlamento awor akinan, na Parlamento ta bai kuminsá trata e lei aki, ohalá ku pronto por yega na privatisá e planta aki. E ta bai ora den man di un kompania estatal ku ta bai kai bou di e kompania Utilities i nan sí tin e forsa i kapasidat finansiero pa hasi invershonnan ku anos komo gobièrnu no ta logra Yega na dje nos a purba, nos a yega di pone den presupuesto dje seis miyon florin kaba pa hinka den e RWZI pa invertí den dje pa kita e mal holó, pero bou di preshon di CFT nos mester a kit'ele debí na e situashon finansiero di pais Aruba. Pa evitá esei nos ta bai privatisá e planta i aki ku DOW nos ta hasiendo tur e preparashonnan. Aparte di esei tambe desaroyo di Aruba en general nos a toka tur e temanan relevante i importante ku DOW tin mester di sosten di gobièrnu pa por kumpli ku nan. E tabata un bon reunion. En konekshon ku e krísis di RWZI, polítiko Otmar Oduber a tuma nota di e deklarashon di Prome Minister kaminda ta tuma over e karetera di medio ambiente for di Minister Ursula Arends. Tambe señor Oduber ta elaborá ariba e situashon di kobra turista na aeropuerto. Bon, mi tuma nota bèrdat di e deklarashonnan di Prome Minister i mi ta sumamente kontento ku pa loke ta trata e problematica, e urgencia ku tin, e crisis, si nos por yam'é awor akinan, pa loke ta trata e RWZI. En todo caso, caminda ku nos sa ku practicamente tur e tres plantanan, sigur esun na Bubali i esun na Parkietenbos, ta sumamente deficiente. Contento di mira ku Prome Minister ta asumi su responsabilidad i tuma over eigenlijk e cartera den e caso aki for. Di e Minister di Medio Ambiente cu no por a ehecuta un plan, no tin un vision ariba e tereno aki. Mi ta contento di scucha for di Prome Minister cu en todo caso a duna oido na e critica cu nos plataforma di pais a trece dilanti pa no bay crea un otro cobransa nobo manera ta ta worde papia di 20 dollar, 15 dollar cu yende conan nobo na grens, na porta cerca nos turistanan. Mi a comprende for di Prome Minister su declaracion cu intencion lo ta pa bay cu un ley Parlamento crea un instituto separa priva cu nos ta totalmente sostene. Esey ta e plan cu ta tin caba di cu ta bezig ta wordo ehecuta na 2019, kiermen nos ta sostene esaki completamente pa hink'e den man priva, sac'e for di man di DOW. Durante rueda di prensa di minister Dangui Oduber, el a indica cu den aña aki lo ta invirtiendo just 4 miyon florin den cuido medico. Pa cu esaki, e mandatario encarga cu salubridad publico ta indica cu e suma cu Stichting Bob lo ta recibiendo y tambe na mesun momento e forma cu lo haci uso di e fondo aki. Stichting Bob tambe ta bay ricibi 1.8 miyon florin extra adicional e aña aki. Nan ta ricibi esaki pa bay haci bevolkingsonderzoeken pa deteccion trempan di cancer di pecho. Nan ta bay organisa campañanan hopi mas agresivo pa asina nos por haya nos comunidad participa, pa asina nos por detecta e cancer di pecho na un stage hopi mas trempan, pa asina nos por evita cu mas persona lo por fayece di cancer di pecho. Sigur esaki ta un proyecto cu ta conforme nos plan di nacional di prevencion tambe pa haci inversion di prevencion. Esaki ta cuadra cu e maneho cu nos tambe ta hibando ultimo aña aki tambe. Tambe Respaldo ta bay ricibi 1 miyon florin adicional pa haci inversion pa busca tur e profesional pa atende cu tur e retonan cu tin di salud mental, busca mas psicologonan, busca mas psikiaternan, pa asina atende cu e lista di espera tambe cu nos a bin ta reduciendo. E ultimo aña aki, un trabou cu ta awor pa colega minister Chong y nos a pone 1 miyon florin extra disponibel pa Respaldo. Y finalmente, nos a aloca 1.5 miyon florin extra pa reforsa e prome liña di cuido, busca mas dokter di cas, digitalisa e sector di cuido. Ya caba nos a caba di habri un HUT, cu ta algun modelo nobo di atende cu nos pashentnan, cu ta 4, 5 huisarts bou di un dak. Esaki nos a caba di haci apertura na IMSAN pa aumenta e accesibilidad na e pashent cu mester di servicio di dokter di cas. Tambe nos ta bay habri un HUT conhuntamente cu hospital na MFA Paradera den luna di mei. Tur esaki nos ta haciendo den cuadro di reforsa e prome liña di cuido, busca mas dokter di cas. Nos a percura tambe pa Arubig yuda den proceso pa busca dokter na region y tambe parti di inversion aki tambe, manera m'a indica, pa digitalisa henter e sector di cuido, caminda asegurado pa haci un afspraak via su Aruba Health App. Den futuro, e lo bay haya resultado di su test na laboratorio via e Aruba Health App y por haci afspraak na su specialista via e Aruba Health App y cu esaki nos kier duna mas transparencia, mas un poder tambe asegurado y awor ey, bueno, mester cada keda yama e dokter di cas, keda yama e specialista pa wak kico ta e resultado. Manera cu bo haya test, bo ta haya e resultado, resultado di bo, si bo tin deseo di busca un second opinion, bo ta biaha bay den cualkier pais y bo tin e resultado den bo Aruba Health App. E proyecto aki ta canando, sigur ta un proyecto cu nos a bisa ta un game changer di manera cu semper nos a atende cu cuido medico, caminda e pashent lo bay tin acceso na tur su informacion, tur su historial, cuanto biaha bay dokter di cas, kico bo bay haci na e consulta ey, kico ta e remedinan cu a wordo prescribi, kico ta e resultado di bo test, cuanto biaha a wordo verwezen na un specialista. Pero e prome paso cu nos ta bay haci ta pa e asegurado, manera cu ta tempo di e programa nacional di vacunacion, cu e asegurado por bay haci su test na su dokter di pa bay haci un afspraak na su dokter di cas via e Aruba Health App. Y nos ta spera cu dentro di poco nos lo bay live cu esaki. Den un entrevista ku vosero di DIMP Meverly Romano, su persona ta splika mas ariba un situashon ku ta presentá su mes vários biaha ora ta trata di pago di number di outo. Aki ta trata e personanan ku ta presentá pa paga pa number di un outo ku a kumpra segunda mano. Algun bes ta resultá ku e number di e outo registrá aki tin un debe habrí riba dje. Señora Romano ta elaborá ariba e tópiko aki. Personanan ta kumpra un outo segunda mano, nan ta bin ku nan papelnan akinan, nan ta mustra ku nan a kumpra e outo, pero ora ku nan yega serka nos, nos ta informá nan ku e outo no por wòrdu registrá riba nan nòmber, pakiko pasobra tin debe di belasting, di motorrijtuigbelasting, riba e outo ei. Anto esei ta un issue den den práktika, pakiko pasobra e kumpradó ta kontento ku el a haña un outo, e e kier kumpli ku su registrashon, su seguro i tur e rekisitonan, pero e ta hañ'é konfrontá ku e echo ku e no por registrá e outo pasobra e outo tin debe riba dje. Awor, hopi bes esaki ta un frustrashon enorme pa e kumpradó, pa e doño nobo, i p'esei nos kier a Informá komunidat pa ta alerta ora di kumpra outo segunda mano. Ora di kumpra un outo segunda mano, klaro, ta importante pa wak e kondishon di e outo, pero tambe ta importante pa pidi e papel di belasting di e outo. Laga e doño mustra bo e registratiebewijs pa bo komprobá si berdaderamente uno e outo ei Ta registrá riba nòmber di esun ku ta bendiendo i di dos, si e mester wak tambe su resibo di pago di e belasting. E tin ku wak, por ehèmpel na e momentunan aki, e tin ku wak ku mitá, por lo ménos mitá aña, e belasting di por lo ménos mitá aña di binti 24 ta pagá. Esei ta dos papelnan hopi importante. Pakiko tambe e registratie bewijs? Pasobra tin hende ku ta bende un outo dos, tres biaha tras di otro. E outo ta pasa man pa man, man pa man, pero mientras tanto den kada man ku el a pasa e registrashon, e registrashon no a kambia. Djaweps dia 2 di mei lo tuma lugar un charla riba un tópiko hopi interesante, esta sleep apnea. E charla aki ta wòrdu duná dor di eksperto dòkter Joe Werleman. Abo ta un persona ku ta sufri di problema ku drumimentu? E charla aki por ta un oportunidat pa risibí informashonnan klave ariba e tópiko. Nos di Telenotisia entrevistá Mirto Laclay pa splika tokante e buki Bulletproof Sleep komo tambe e charla ku lo ta tumando lugar dia 2 di mei binidero. Nos tin e placer di invita pueblo di Aruba en general pa asisti dia 2 di mei, dia 2 di mei djaweps, dia 2 di mei, pa un un charla masha interesante presenta pa Dòkter Joan Werleman. Ata e titulo di e buki aki y mi lo bisa na papiamento lo por papia con anda cu e sindrome di apneu. Nos tur sa cu ta un tipo di disturbio pa por drumi. Cuanto hende lo no tin, mi ta bisa, problema cu esaki? Wel ta bo bo oportunidad pa bini y scucha, pasobra e persona aki un biaha mas ta un Arubana biba na Merca y el a studia e materia aki ad fondo. Den e buki aki e ta mustra tambe con diferente persona, entre otro Dòkter Spencer, con for di 2015 el a profundisa. Di origen e ta un dentista, e tin un practica na Merca y den linahe di su famia for di su bisabuela cu tabata un nurse partera, pero tambe su mama, por ehempel señora Graciela Baby Werleman a traha 43 aña como mi ta bisa den anestesia na Elisabeth Gasthuis na Corsou y aki for di e bisabuela cu manera nos bisa tabata partera a siña mira mucha for di nacemento hala nan prome rosea. Y ta pesey Dòkter Joan Werleman cu lo bay papia di e buki aki, e ta autor di e buki aki, den cuanto el a e profundisa ad fondo manera mi a bisa pa e yuda kinan. E ta cumpli aña den e siman aki, nos a tin e suerte di a hañ'é na Aruba pa e por duna e charla aki y ta p'esey nos ta invita tur hende. Un biaha mas, e ta totalmente gratis, Biblioteca Nacional Aruba, portanan ta habri seis or di atardi, charla ta cuminsa seis or y mei, lo mustra un, un, mi ta bisa, un documental cortico di dje y tambe di su mama pa demostra con nos hendenan di Aruba. tin bes pa obligashon òf pa profeshon tin ku sali bai afó traha pasobra akinan n'e momentu ei por ehèmpel su mama no por haña trabou akinan i el a traha 43 aña na e isla ruman Kòrsou i manera nos ta bisa den nan relato, nan kuenta, nan storia ku nan ta konta kon bunita pashèntnan tin bes ta gradesido na kon por yuda nan. I resientemente a tuma lugar e diesun edishon di e Sustainable Education Symposium, unda ku tres orador a kompartí informashon tokante e tema Ban Planta, unda e importansia di plantashon komo tambe produsí nos mesun kuminda. Astrid Britten ta elaborá mas. Durante e Sustainable Education Symposium, e di diesun edishon di ses, nos tabata tin tres orador. Nos tabata tin ekonomista Randall de Kort, un persona konosí riba agroforesteria, señora Rosalind Poels, i tambe nos tabata tin di United Farmer Aruba, Gregory Fungafat, ku kada un a duna nan punto di bista Riba e tema ku nos a trata ku ta ban planta, e importansia pa plantamento na Aruba, pero tambe pa por produsí tambe nos kuminda. Nos sa ku nos ta dependé masha hopi mes di eksportashon i mi ta kere ku pa nos por hasi un kambio di, nos bisa un mind change den esaki ta ta hopi importante. Dus kada un riba nan tereno Manera nos ta bisa ta duna nan nan granito, nan experticio. Esaki a wordo he livestream tambe door di Telearuba. Dus tambe por bay riba canal di YouTube y por sigui esaki si a perde e informacion balioso akinanan durante di e ses binti 24. E aki participa seis scol y e ta dirigi riba e laga nos yama e scolnan secundario e di tres klas. Ora nos bolbe, The STEM Embassy lo ta organisando tres workshop pa cu e comunidad di Aruba y tambe Jazz Appreciation Concert ta tumando lugar otro siman. Haya sa mas informacion ora nos bolbe di nos corte comercial. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega. Laga mi bai wak. Bai bai, a yega. Mi a bisa pa e matanan. Bon dia, mi yu. E matanan ei tin problema. Ya, mai. Mi ta kla. Nan a tin un bon trabou. Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Bai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Riba mi sinti kabes. Pa tur e giranan, bueltanan y momentonan decisivo di bida, RBC. Nos tur lo bai un dia y despedida no ta facil. Den tempo dificil asina, Olive Tree t'ey cu bo. Nos ta zorg pa tur cos di e entiero pa bo por sinti bo trankil. Cu ta cremacion, velorio, escogencia di caha of nos plan di pre-pago. Despedi di un ser keri no ta nifica despedi di bo potmoney. Pasa cerca nos of yama 584 88 88. Olive Tree Funeral Care. Disfruta cada momento di bida. Televidente danki pa keda ku nos. The STEM Embassy lo ta organisando tres workshop pa ku e komunidat di Aruba. Esaki lo ta tuma lugar dia 29 i 30 di aprel i tambe prome di mei. Kiko e workshop aki ta enserá? Aki lo duna e oportunidat na diferente muchanan di entre di edat entre 14 te ku 18 aña informashon tokante teknologia. Lee Ann Tromp di STEM Embassy ta elaborá mas. E de laatste dos añanan, 2022 y 2023, nos a haci un summer camp, yama Kita Bo STEM. Anto einan nos a duna ocho workshop tur 2 aña na 100 mucha. Anto diferente workshop den robotics, microbiology, na analisa awa di Aruba y tipo di cos. Si, STEM ta algo hopi grandi na, no na Hulanda so, pero full rond mundo, bo ta ripara mas y mas cu cos ta wordo automatisa, mas robot, mas auto automatisch cu cos. Dus e ta birando mas y mas grandi, bo ta tende e palabra STEM hopi mas. So hopi hende ta bisa e futuro ta STEM. E futuro aki un par di aña hopi cos bay ta den STEM. Tin basta Rubiano caba, tur aña ta birando mas. Hopi di nan ta bay studia na TU Delft of na TU Eindhoven, cu ta e technische universiteiten na Hulanda. E universidad nan aki ta highly ranked den e ranking nan di universities nan di full mundo. Pero tin basta Rubiano ta bayendo cu nos ta ripara. Dus otro siman nos tin un event cu yama Sustainability in Motion. Aki nan nos tin mas o menos 9 of 10 team di mucha nan entre 4 y 18 aña di edad. Y nan lo haya un robot kit, anto cu e robot kit aki nan lo tin cu zet in elkaar, nan lo tin cu program riba computer pa haci loke nan kier. Yes, dus e ta bay ta dialuna, diamars, diarason, 29 cu 30 di april y 1 di mei. 29 cu 30 e ta bay ta na Universidad di Aruba, anto dia 1 e ta bay ta na Marriott Ballroom. Nos tin cupo habri ainda pa mucha nan cu kier doen mee, bo mester tin entre 3 pa 18 aña di edad. Y bo mester ta ingeschreven na un middelbare school, dus EPB, MAVO, HAVO, VWO. Y diarason ora ta habri pa publico tambe, dus tur hende por bin wak, dia di obrero. E tambe hopi interesante, tambe ta prome competencia di robotics na Aruba, dus nos kier hende bin wak tambe. Dus dialuna y diamars tambe ta henter dia, di 8 or di mainta te 4 or y mei, 5 or di atardi pa mucha nan, pa nan echt conoce e robot nan y pone nan den otro test nan cu tur cos. Anto riba diarason pa publico ta habri di 3 or y mei pa mas o menos 8 or na Marriott Ballroom. Dus e registration fee ta 30 florin, pero nos tin un scholarship fund tambe pa esnan cu ta bisa toch 30 florin ta un obstaculo. Dus nos tin esey tambe, si bo yena scholarship fund ora ta gratis. Nan por sign up riba nos socials, nos tin Instagram y nos Facebook ta The STEM Embassy, of via nos website thestemembassy.com. Anto ey riba bo por haya e link nan pa click pa bay sign up. E dia 30 di april na Culture Café San Nicolas, lo ta tumando lugar e Jazz Appreciation Concert. Esaki lo ta un concierto gratis pa e comunidad di Aruba. Den un entrevista cu e director di Vibration PR, Maria Silva Hart, representante di Culture Café, Nicolas Gordon, y tambe Customer Support Officer di Setar NV, Kimberly Boekhout, elabora mas riba Jazz Concert. Y recorda cu diamars dia 30 lo tin un concert gratis. E ta cuminsa 7 or di anochi, pero bo por bin as early as 5 or di atardi, set up bo spot, bin cu bo mesun tables y bo mesun chairs. Nos lo tin diferente presentacion e anochi, celebrando e Jazz International Day. Nos ta bay cuminsa 7 or di anochi cu e performance di Caribbean Combo. Caribbean Combo ta un band ensemble di Carlos Bislip, su studiante di Colegio Rufo Wever. Despues nos lo sigui cu un hoben talentoso di Aruba, Timothy Nadal y su quartet. Tambe lo brinda diferente sonido di jazz pa nos e anochi ey. Sigui pa jazz vocals, cu ta lidera pa Ivan Quandes, conoci musico na Aruba, cu e presentacion di Pearl Dumfries Watra, Tabita y tambe nos tin Osdeli Wester. Despues nos ta sigui pa Richard Holman, percussionist di Aruba, y su grupo. Y nos tin e clausura di anochi cu Carlos Bislip y su tipico jazz. Cu nos lo tin diferente genres di jazz y tambe cu un fusion di musica di Aruba. Nos tin dos international guests aki, cu ta un persona conoci na Aruba, Mr. Freddie Franken, cu lo ta riba stage cu nos, y tambe Mr. Chase Bayer. Mr. Chase ta un saxofonista reconoci di jazz, cu nos tin e placer cu ta joining nos e anochi importante. Mi kier bolbe pone enfasis cu e evento ta free of cost, kiermen ta completamente gratis. Ta un gran oportunidad pa pasa un anochi hopi ameno, un concert under the stars, y nos tin diferente actividad tambe pasando rond e evento. Nos ta tin diferente vendors di cuminda. Den caso aki Pornographics, nos tin cookout di Greenfish, nos tin nos conocido. Grote Berg di San Nicolas ku ta konosí pa nan dushi Johnny Cake nan. Nos tin Toko San Nicolas ku ta un negoshi ku a lanta resientemente den San Nicolas ku tambe ta hopi konosí. I fuera di esei nos ta bai tin diferente Drink specials di parti di Jack Daniels. Por disfruta di un dushi Manhattan of un Old Fashion. Nos ta bai tin un cocktail bar tambe caminda nos nos guestnan por saborea diferente tipo di di cocktails, biñanan tambe. Y ta ta bai ta un un anochi hopi hopi ameno dus di cu esaki mi kier a invita Aruba pa bini disfruta e anochi aki na San Nicolas. Nos ta contento di por aporta na e proyecto di Jam Event. Sigur un proyecto cu ta cu ta sostene e musica di jazz pero tambe sigur nos musiconan local akinan na Aruba pa pone nan riba un bunita plataforma pa por mustra nan mes kico nan nan a siña y desaroya nan mes. En konekshon ku Dia Internashonal di Baile, dia tres di mei próksimo lo tin un evento na Kas di Kultura. Dosente di baile Pierangely Wever ta elaborá un poko mas kiko e komunidat di Aruba lo por spera di e evento di baile aki. Pronto lo tuma lugar e fiesta anual di Cruz Cora y esaki completamente bendi, asina Indra Pereira, Marketing and Operations Manager di Cruz Cora indica via un conferencia di prensa. Tambe Luz Avendaño, evento di coordinator di Passions on the Beach Restaurant ta elabora riba e ambiente cu lo tin conhuntamente cu Robert y su solo banda show. E base obviamente ta e sosten ku nos ta haña pa por sigui ku proyektonan pa komunidat. Mi ta menshoná djis uno ta nos food kitchen na nos branch na San Nicolas ku ta alimentá esunnan den nesesidat tres biaha pa siman. E ta duna tambe sosten soshal na e komunidat den serkania di San Nicolas. Nos tin tambe otro proyektonan soshal pa komunidat kaminda ku den sirkunstansianan fastioso nos por yuda aki aya ku skol, nos por yuda ku alkiler di kas. Nos ta yuda famianan ku na un momento ta haña nan mes den situashon fastioso. Tambe nos tin proyekto pa nos adultonan mayor kaminda ku seis bia pa aña nos ta organisá algu pa nan. Di entretenimento, recreacion, informacion y nos ta trece ongeveer 75 adulto mayor hunto y caminda cu nan por tambe topa nan nan conocinan di Biba Bida cu ta yama e programa. Tur esakinan ta loke un hende ta sostene cu compra di un ticket di nos fundraising event. P'esey pa nos awe ta sumamente un dia di celebracion pasobra nos a bende tur ticket. Dus no ta keda nada otro pa duna boso un idea di kiko boso por spera dia 29 di juni na Passions on the Beach. Mi ke agradeci tur hende paso manera bo nos a scucha nos ta sold out, se ta hopi exciting pa nos. Kiko nos por expect dia 29 di juni? Passions on the Beach ta Passions on the Beach ta known pa duna un excellent magnificent experience, nos ta conoci pa ta un Restaurant cu ta ofrece un romantic dining under the stars. Nos cushina ta excellent, magnificent, so nos ta very proud di esey y of course e servicio cu nos ta duna semper ta remarkable. So boso por experience y segura cu boso ta bay haya un excellent service dia 29 di juni y nos ta very proud di esey, nos ta very excited. Invitando asina e pueblo di Aruba pa dia 29 di juni nos ta kinan cu un fiesta asina bunita y di un bon causa cu ta pa e Red Cross, e Cruz Roja, Rode Kruis. Des ta un placer un bia mas cu nos t'ey. Mi ta masha contento cu Indra un bia mas a acerca Robert y su solo banda show y nos lo t'ey pa trece e buena musica, e ambiente manera aña pasa prome bia nos a hacié tabata sublime, asina bunita, asina yen di ambiente, asina ta ya esaki ta un sold out caba, e un noticia masha bunita, un noticia masha de primera cu esaki ta sosode un biaha mas. Danki un biaha mas na tur esnan cu ta support Rode Kruis. Y nos ta ey cu e buena musica pa haci e fiesta asina bunita y den bon ambiente atrobe. Den deporte, Jean-Marc Andersijn ta presenta su proyecto Pa Portero. Y den internacional un famia di Oklahoma a bay vakantie na Turks and Caicos, pero ta conclui den un forma no planea. Keda cu nos, nos ta bek aki un rato. Aruba bo tambe t'ei? Dianan nuebe, dies i diesun di mei binti 24 nos ta invita henter famia grandi i chikito pa huntu nos celebra Aruba. E dianan aki lo tin musica i invitadonan special for di Hulanda cu lo trece un mensahe di speransa. E focus lo ta riba e poder sobrenatural di Dios unda bo por bini i ricibi bo milager i sanacion. Al final, nos no ke keda sin bendiciona bo cu hopi sorpresa manera comestibel, regalonan pa mucha y mucho mas. E celebracion lo tuma lugar na Aruba Entertainment Center na Dakota pa seis or di atardi. Tur tres di e dianan aki lo tin busnan gratis coriendo dos ruta saliendo for di Arubus Station na San Nicolas. Pa por registra y ricibi bo ticket gratis, tambe pa mira e rutanan di bus por subi riba nos website www.celebrate-aruba.com of subi riba nos Facebook pagina Celebra Aruba. Zorg pa niun hende no bin conta bo con dushi nos a celebra Aruba. Invita bo famia, grandi y chikito, bo coleganan y amigonan pa hunto nos celebra Aruba. Bini cu expectativa. Open your eyes bigger. New Panorama by L'Oreal Paris. A multi level bristle brush to catch every single lash. Corner to corner, bigger, wider. See life in panorama because you're worth it. Lotto Cambiando Bida ta presenta Deporte den Accion. Den un entrevista cu Jean-Marc Andersen a elabora riba su proyecto cu su persona kier a duna hobennan cu ta practica e sport di futbol pero nesnan cu ta goalkeeper. Segun Andersen su persona ta trahando pa eleva e nivel y talento di nos hobennan cu ta goalkeeper pa asina por haya oportunidad den exterior. E ta eigenlijk e falta di talento cu nos ta produciendo keepers na Aruba. So e falta di keepersnan cu ta bayendo afo, e falta di por bisa un tiki maneho di con nos ta handle e keepers training of e keeper development y m'a bisa ta momento pa ami bin mi mes anto crea un cambio y esey ta e reason cu m'a bin Aruba. E feedback cu m'a haya te awor aki ta hopi hopi bon. M'a haya masha hopi mayor mes a WhatsApp mi, mi no a kere mi lo haya reaction ey. M'a haya diferente clubnan ta acerca mi ta pidi mi pa pa bin wak nan keeper. Pero p'esey eigenlijk mi kier haci'e conhuntamente cu tur e clubnan pa pa nan sa kico e doel ta y kico e proyecto ta. Pa asina nan por drecha nan nivel di keepers, pero no solamente tin e rivalidad entre otro sino mas trece un cambio conhuntamente na Aruba. Eigenlijk esey ta e doel pa pa por traha cu AVB, pasobra mi sa cu nan tambe tin un academie in plaats actualmente. Esey ta e idea eigenlijk, pero mi ta wak tin hopi hopi keepernan individual na clubnan cu cu no ta trahando cu AVB, right? Y y mi lo kier acerca AVB pa pa traha cu nan of cu nan acerca ami y y pa nos bin cu un plan conhuntamente y pa pa e plan por pasa na Aruba. Either way ami lo zorg pa pa e proyecto cu mi ta haciendo toch bay door, pero lo ta great pa por traha cu Arubaanse Voetbalbond cu ta e bond mas grandi na Aruba y y pa trece un cambio. Mi ta bay haci un reunion general, mi ta bay invita tur clubs, mi ta bay invita AVB y mi ta bay invita e dirigentenan di di tur clubs tambe y e mayornan cu ta interesa pa nan yu, pa nan keeper, e keepernan por bin wak kico e proyecto ta encera. E ta un proyecto eigenlijk di tres luna, e ta un development program, dus eigenlijk e ta algo hopi mas specifiek cu solamente keepers training. E ta tin diferente theorie, tin strength training, conditioning training. Dus tur e cosnan cu ta encera pa bira un bon keeper, pa hisa bo nivel, pa wak si bo por bay e next level. Y esey ta e idea eigenlijk di e open day. Mi lo duna un aviso na tur e mayornan, tambe mi lo post riba mi social media y mi ta papiando cu 297 Sports pa nan tambe por publike y pa nan por, pa e mayornan por sa ki dia ta, cuanto ora e ta, anto pa nan tin hopi mas informacion. Nan lo haya un Google form cu nan por yena, anto e ora mi tin un database cu tur e keepernan cu tin na Aruba y cu e dirigentenan di Aruba tambe y most probably cu AVB tambe y pa nos bin cu un un plan y pa nan sa ki dia ta y con e plan ta ta bay traha. En conexion cu Dia Internacional di Baile, dia tres di mei proximo, lo tin un evento na Cas di Cultura. Docente di baile Pierangely Wever ta elabora un poco mas kico e comunidad di Aruba lo por spera di e evento di baile aki. Conexion cu Dia Internacional di Baile cu ta bintinuebe di april, nos ta bay tin un evento tres di mei den Cas di Cultura celebrando Dia Internacional di Baile. Pero dor cu nos no a haya e datum, nos a haci'le tres di mei y p'esey nos a yam'ele The Celebration of Dance. Manera bo por wak, mi tin kinan mi Sneaks and Beats Kids, cu ta e muchanan cu tin ongeveer casi dos aña bailando cu mi caba. E edad ta di shete pa diesun aña y e style akinan ta baile hip hop, reggaeton, dance hall y esaki ta mi muchanan cu ta bay presenta. E biaha aki nan ta bay presenta diferente baile, dus publico por bay wak hopi di nan den e show akinan. Aparte di nan, tambe nos tin School di Baile Diana Antoinette cu ta mi mama kerida cu tambe ta bay Hasi pari baile, entre otro flamenco, folklor y tambe mi tin mi colega cu ta Danouk Jongsma cu tambe ta traha na School di Baile Diana Antoinette cu ta bay hasi baile moderno, baile clasico y tambe street dance y un tiki soca. For de rest di esey mi tin e resto di mi gruponan cu ta Sneaks and Beats Fam cu ta e grupo un tiki mas grandi cu ta eigenlijk Sneaks and Beats Kids pero e muchanan mas grandi, diesdos aña bay ariba cu tambe ta bay hasi diferente baile, no solamente Urban, pero tambe hip hop, reggaeton, dance hall. Y tambe mi tin mi grupo di baile di e grandinan cu ta un tiki mas avansa cu ta yama House of the Heartbeats Dance Group. Hopi di nan hopi bia ta baila den diferente show, manera nos ta baila na Soca Finals, diferente presentacionnan afo di scol nos a wordo pidi pa haci diferente baile. Dus anan tambe ta bai haci diferente baile manera salsa, nos ta bai haci jazz, nos ta bai haci un carnival mix. Cu ta hopi hopi great mes, nos ta go back in time, bo mes sa manera nos a caba di celebra 70 aña di nos dushi carnaval, dus esey tambe sigur cu si boso por expect djabiana otro siman den nos show. E tekennan ta obtenibel na Plaza Bookshop, Cas di Cultura y tambe na Scol di Arte San Nicolas pa solamente 25 florin. E show ta cuminsa shetur y media anochi y nos ta cuminsa en punto. Mi kier a invita pueblo di Aruba pa bin support nos talentonan local di chikito te cu grandi djabierna otro siman tres di mei pa shetur y media anochi. Cumpra boso carchi awe mes y nos ta topa otro siman. I den nos segmento internashonal Antony Blinken ta di bishita na China pa diskutí tokante relashonnan diplomátiko entre Washington i Pekin komo tambe e futuro global. Ademas un famia di Oklahoma a bai vakansi na Turks and Caicos, pero na momento di bandoná e isla nan a wòrdu detení pa e seguridat di aeropuerto pa algu ilegal ku a ser hayá den nan tas. I tambe protestanan masivo pro-Palestina ta kontinuá na universidatnan prestigioso na Merka. Segun outoridatnan un grupo grandi di studiante i maestro a wòrdu detení. Fabiola Angela Hernandez tin e siguiente detayenan. You think that tennis is about expressing yourself, doing your thing. You don't know what tennis is. What is it? Zendaya is an ex tennis star caught between friends turned rivals in Challengers. I want you to be my coach. I want you to be my coach. And that's not all either of them want. This is a game about winning the points that matter. I don't need to play mind games with you. Mike Faist and Josh O'Connor play the men pursuing her through the years. The complexity of these characters, I think there's so much to them, there's so much nuance and dimension, and you know, I love them and I hate them, and I'm, I'm very conflicted about the decisions that they make and the, and the things they choose to, to say and do to each other. Tell me it doesn't matter if I win tomorrow. No. O'Connor recalled something Zendaya said during filming. This could also be called codependency, the movie. I think that is, at the heart of it, that's what we've got. It's like, it sort of feels like a very um, refreshing, modern interpretation of the complexity of relationships. The trio put in their time on the court to prepare for the film. We were all in training for like 12 weeks, learning how to play the game and also developing our bodies to kind of look like and act like uh, professional tennis players. Just remember, in tennis, love means nothing. He's not in love with you. What makes you think I want someone to be in love with me? A small Ziploc bag containing four bullets was found in their carry on bag by airport security in Turks and Caicos as Valerie and her husband Ryan were trying to go home to Oklahoma. Valerie said they didn't even know the bullets were in the bag, but they were arrested for possession of ammunition. And we're just as honest as we can be. We've never been in trouble before. Definitely not with the law ever, or the I don't even know law government. We've we've never been in trouble for anything. On Monday, they let Valerie go home, but they charged her husband and took him to jail. I broke down, cried. I thanked them for letting me go home because I was just Ryan and I were both so worried about our kids being home without one of us to guide them through all of this because we knew that somebody was going to be charged and we were praying it wasn't both of us. Tuesday, she finally made it back to Edmond and had to figure out how to tell her kids what happened. It was great for my mama heart. But I don't feel completely I don't feel complete because I had to leave Ryan, our youngest, our daughter. She keeps asking, well, how long is he going to be there for? When's daddy going to come home? I miss, I miss daddy. And our son's having a hard time processing his emotions. La tensión entre Washington y Pekín tiene diferentes frentes abiertos. Estados Unidos reclama por la sobreproducción de China de carros eléctricos, baterías y paneles solares con estímulos estatales. Por su lado, China cuestiona las tarifas arancelarias a sus productos, las acciones en contra de TikTok y el apoyo continuo de Estados Unidos a Taiwán. Ante esta situación, los gobiernos de ambos países hicieron un llamado a la responsabilidad desde el país asiático. Tenemos una obligación con nuestro pueblo y con el mundo de gestionar la relación entre nuestros dos países de manera responsable. El secretario del Partido Comunista, Chen Jining, fue un paso más allá y aseguró que de esta relación depende el futuro de la humanidad. Ya sea que China y Estados Unidos opten por la cooperación o la confrontación, eso afectará al bienestar de ambas naciones y también el futuro de la humanidad. El manejo de estas relaciones es complicado debido a las diferencias fundamentales entre los dos países, explicó James Wen, profesor emérito de Economía de la Universidad Trinity, a La Voz de América. No es fácil para Estados Unidos determinar hasta qué punto puede cerrar sus puertas porque, por su propia naturaleza, Estados Unidos es un país libre. En su opinión, China ha explotado el mercado libre sin ofrecer nada a cambio. China se beneficia del libre mercado, pero se niega a abrir sus puertas al resto del mundo. Las autoridades chinas no han anunciado si Blinken se reunirá con el presidente Xi Jinping, aunque en su visita en junio del año pasado los dos sostuvieron un encuentro anunciado a último minuto. Desde San Diego, soy Alex Segura de La Voz de América para Telearuba. Las protestas pro-palestinas en universidades estadounidenses se masifican y sostienen en varios predios estudiantiles. La presencia de manifestantes en ocupaciones universitarias también ha arrojado decenas de arrestados en diversos estados. Las manifestaciones coinciden en exigir a las autoridades universitarias la condena de los ataques de Israel en Gaza. De lo contrario, han mantenido ocupaciones en campamentos establecidos en áreas estudiantiles, elevando la tensión con la comunidad de estudiantes judíos. No tenemos la intención de dar marcha atrás a menos que enfrentemos un riesgo increíblemente grande para nuestros ocupantes y nuestros manifestantes. Como puede ver, la comunidad nos apoya y como hemos visto, al igual que los estudiantes de las otras escuelas, han demostrado una valentía y una fuerza increíble. La más reciente actualización ha registrado manifestaciones y ocupaciones estudiantiles en al menos 12 prestigiosas universidades localizadas en los estados de Nueva York, Texas, California, Ohio, Massachusetts, Michigan, Minnesota y Connecticut. No obstante, estas manifestaciones también han sido objeto de crítica vinculándolas con ataques antisemitas por parte de la comunidad judía. Además, algunos estudiantes reclaman la recuperación de los espacios tomados para el disfrute colectivo. Lo cierto es que a las protestas se han adherido simpatizantes que no son estudiantes. Creo que es importante poder escuchar a nuestros jóvenes expresar sus opiniones y sus sentimientos. Me siento bien de poder participar porque me entristece mucho saber que se están perdiendo tantas vidas. Además de estudiantes, también se han arrestado a profesores en algunas acciones de control de orden público. El Consejo de Relaciones Islámicas Estadounidenses ha condenado el uso de la fuerza de operaciones policiales. El campus de la Universidad de Colombia permanece con acceso restringido y las clases son impartidas de manera híbrida por razones preventivas de seguridad. Desde Nueva York, Ángela González de La Voz de América para Telearuba. E televidente sa cu ta tur pa Telenoticia awe nochi, mañan 27 di april, Tele Aruba lo ta live cuminsando for di nuebe or di mainta riba Canal 13 pa e ceremonia protocolar pa loke ta trata e Dia di Rey. Sigui den sintonia di Tele Aruba pa e mihor programacion. Pasa un feliz anochi, te otro biaha.